Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je vous retrouve enfin pour un tuto maquillage. Il s'agit en fait d'un tuto coucher de soleil inspiré en fait de ça pour l'été. Donc j'ai appliqué ma base de chez Sephora et là je viens mettre au Beauty Blender mon fond de teint préféré de chez Kiko. Enfin du moins pour l'instant j'ai toujours le même, hein, ça n'a pas changé. Ensuite je viens mettre l'anti-cerne de Maybelline, donc on trouve en grande surface, hein, tout le monde le connaît je pense. Et il est super en fait, vraiment, moi aussi je l'aime bien, il est pile à ma teinte. Et j'en mets également sur la zone T et je l'applique au Beauty Blender toujours. Ensuite, je viens prendre ma poudre de chez Sephora avec un gros pinceau et j'en applique pour fixer le tout. J'en ai plus beaucoup, je sais, il faut que j'en rachète, mais j'adore cette poudre, elle est translucide en plus, elle laisse pas de traces et elle est géniale. Ensuite, je viens faire mes sourcils, donc je les brosse tout d'abord et je viens mettre mon crayon de chez Kiko juste pour les redéfinir un petit peu en fait. J'aime pas avoir les cils trop carrés, mais un petit peu dessinés et juste ordonnés, ça me suffit. Et puis je remplis un petit peu pour faire, mais naturellement. Et là j'avais perdu mon gel fixateur, donc je les ai juste recoiffés et on fera ça. Je viens mettre ma base de chez ELF pour tout simplement fixer ensuite le maquillage et ça va unifier la paupière, faire disparaître les petits vaisseaux. Je prends la chocolate bar et je viens prendre juste le petit fard caramel en fait, juste pour faire une couleur de transition dans le creux de paupière. Avec un pinceau assez doux et assez large pour justement faire quelque chose d'assez estompé on va dire. J'estompe ensuite avec un plus gros pinceau mais assez grossièrement vraiment pour fluidifier le tout. Et là ma caméra avait coupé malheureusement et en fait j'avais appliqué du rouge dans le coin interne et dans le coin externe. Je suis désolée, je suis dégoûtée, hein, ça a vraiment coupé au mauvais moment. Et donc je fais exactement la même chose là, vous voyez, mais avec le marron. Mais le rouge, vous voyez où il est appliqué, il est vraiment appliqué là où j'avais mis le caramel. Et puis ensuite j'ajoute du fard doré de chez Kiko, de la collection permanente. Ça avait coupé quand j'avais montré également, je suis dégoûtée. C'est la première fois que ça m'arrive un truc comme ça. Mais heureusement là vous voyez, j'en applique au milieu. Et là donc le même fard que le doré mais en blanc. Dans le coin interne vraiment. Et puis sous le sourcil. Le fard rouge en fait il vient de chez NYX, je vous le montre juste après. Je reprends le marron glacé de chez Sephora, c'est un fard mono. Et je viens le mettre en ras de cils avec un pinceau un peu plus précis. Et je reprends le fard rouge de chez NYX que j'avais utilisé sur la paupière supérieure. Et je viens également en mettre sur le cil inférieur. Donc je commence à l'intérieur et puis je repasse un peu sur le marron. Tout simplement pour fluidifier, enfin comment dire, fondre les deux couleurs entre elles. C'est très subtil, hein. Je trouve que ça ressort pas autant qu'en réalité à la caméra. Et je viens prendre mon eyeliner de chez ELF et je viens commencer à la moitié de ma paupière et puis je vais vers l'extérieur. Et je vais pas faire un trait extrêmement gros, hein, il va rester assez fin. J'ai un petit peu galéré parce que le pinceau de chez ELF là en bout il était tordu, donc il faudrait que je m'en retrouve un autre. Je viens remettre de l'anti-cerne et le repoudrer en fait parce que j'ai enlevé, il y avait de la poudre rouge comme le fard de chez NYX était très poudreux. Et je viens effacer le tout et hop, ni vu ni connu. On recoupe les cils et je prends une miniature de chez Lancôme, j'en avais presque plus non plus. Décidément j'ai vraiment presque fini tous mes produits en ce moment. C'est un peu mon but, donc c'est pour ça que j'ai appliqué à plusieurs reprises des couches de mascara, mais je l'adore celui-ci parce qu'il recourbe vraiment bien les cils. Il les allonge. Et ça c'est pour les démêler parce que comme ça avait séché un petit peu, ça avait fait des petits morceaux. Alors là c'est une technique, je pince le pinceau et j'applique mon bronzer de chez Makeup Revolution pour vraiment sculpter. Mon but là c'est de sculpter le visage tout d'abord. Et je remonte un peu vers les tempes pour faire un peu plus naturel.
Et là, je prends ma poudre soleil de chez Sephora. Il faut pas trop en mettre, sinon on a l'air vraiment d'une orange. Mais c'est juste pour colorier un petit peu mon cou, lui donner un peu de couleur parce qu'il est tout blanc. Et puis également donner un petit peu de soleil, comme s'appelle la poudre, au visage, sur les tempes et également sur le front. Et je prends mon blush de chez Too Faced, la partie orangée toujours, hein, on reste dans les tons chauds. Et mon highlighter qui veut pas rester ouvert, de chez Makeup Revolution, qui est très pigmenté pour l'occasion. Maquillage d'été, faut briller. Un peu sur le nez et sur la bouche. Ensuite, mon rouge à lèvres de chez Rimmel, qui est un corail assez flashy, pour vraiment être dans les tons désirés. Et j'adore celui-ci, il est vraiment super joli. Quand on a le teint bronzé, c'est encore beaucoup plus beau. Et enfin, mon spray fixateur de chez Kiko pour fixer le tout. Voilà, c'est terminé. J'espère que ça vous plaît. Ah, la touche finale, les cheveux détachés. Et oui, je les avais mouillés en fait. Ça donne un petit côté plage. Et ça, je trouve que même quand on a les cheveux mouillés, ça fait ressortir encore plus le maquillage en fait, parce qu'on a les cheveux beaucoup plus ordonnés. Et voilà, et là je les mets en arrière et ça rend tout de suite un petit look d'été au bord de la plage. Sur ce, j'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas à liker, à partager et à me rejoindre sur les réseaux sociaux. Bye bye!